الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi, dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita teruskan pengajian kita tentang makan yang berlebih-lebihan. Jangan sampai kita makan terlalu kenyang. Dan lagi, sangat kenyang itu menggerakkan akan syahwat kepada perempuan dan menolongi akan tentara iblis. Nah, sampai situ semalam bahwa bila terlalu banyak makan, maka itu akan membangkitkan syahwat kepada perempuan. Karena manusiawi, kita laki-laki ini disenangkan kepada perempuan dan perempuan senang kepada laki-laki. Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa, al-ayah, dan seterusnya. Nah, jadi bilanya talalu banyak makan, maka syahwatnya akan tinggi. Untung-untung mun babinian, mun sudah babinian, kawa haja tu manyalurakannya. Pak nang bubuhan jomblower nih, mau jomblower ya. Bubuhan nang kada baisi pasangan nih, makan banyak, syahwat bangkit, nah kamana manyalurakannya? Hati-hati tuh. Kalau pina habis lakas sabun lah. Kanapa? Karena penyalurannya kadada. Nah, jadi banyak makan itu dapat membangkitkan syahwat. Makanya tuh Rasul mengatakan, barang siapa yang di antara kalian mampu untuk kawin, maka kawinlah. Sebaliknya, bila kada mampu untuk kawin, nah, maka handaklah berpuasa. Fa innahu lahu wija'un. Karena puasa itu dapat menjadi tameng bagi orang nang handak babini tadi, tapi kadada baisi kemampuan. Artinya puasa itu napa? Nah, jangan banyak makan. Jadi bilanya orang ini banyak makan, nah, maka bangkitlah syahwatnya, penyalurannya kadada kena, nah, habisan. Maka akan berbuat sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sangat kenyang daripada yang halal itu permulaan daripada segala kejahatan. Ini nah. Kenyang daripada yang halal itu permulaan daripada segala kejahatan. Jadi awalnya kejahatan itu muncul dari parut nang kanyang. Syahwatnya tinggi, nafsunya kada terkendali lagi. Nah, lalu di situlah dengan dorongan nafsu tersebut, maka inya akan berbuat segala kejahatan. Karena nafsu kita ini bila kada terkendali, ngarannya nafsu ammarah bisu, selalu menyuruh untuk berbuat kejahatan. Nah, kebangkitan nafsu ini dengan banyaknya makan dan kenyang. Makanya dikatakan oleh beliau, kenyang daripada yang halal itu permulaan daripada segala kejahatan. Dari mana awal kejahatannya? Iya, dari nafsu nang kada terkendali. Bila nafsu ini sudah kada terkendali lagi, maka pasti nafsu ini akan menjerumuskan dalam kejahatan. Sesuai dengan firman Allah, "Innan nafsa la'ammaratum bissu'i." Nah, untuk itu, makan tu baingat-ingat ai, jangan talalu kanyang. Nang kada ingat ampih nih, ya kan? Nah, jangan sampai nang kaya itu. Kita ini kebiasaannya bila kada makan nasi, lain makan lagi ngarannya. Iya. Oh. Kita ni bila kada makan nasi, kada disambat makan lagi. Aku kam buhannya ja, isukan tadi kada sing makanan lagi, tapi lapat nah talah ampat dua tangkuk. Ya kan? Alahan pada makan lagi nintu, ampat tangkuk nintu. Nah, tapi mun kada makan nasi, kada disambat makan. Nang rancak kita makan banyak nang ini hari Ahad dah. Ya kan? Undangan ampat lima buting. Ayo. Sahari itu ampat kali makan, tapi di rumah tatap ai makan pulang. Rasa nang apa kah makan di pangantin itu lah? Iya. Padahal makan jua. Hah? Ampat buting tu pangantinannya, kaampat-ampatnya makan. Maka menunya balain-lain. Nang sabuah gagaduh dahulu. Ya kan? Imbah tu nang sabutingnya pulang kena rawon. Nang sabutingnya pulang sop. Nang sabutingnya pulang kena apa tu? Soto. Padahal sakali makan itu tuh, makan sop lawan rawon aja padahal sidin makan tuh. Mun sop nang gaduh-gaduh lawan soto dia kada padahal sidin makan. Tu nang rancak kita tu makan, nang sering makan tu nang rancak makan tuh. Maka pulang tuh makannya kada sedikit-sedikit. Ya kan? Banyak-banyak tuh makan. Di sini banyak, situ banyak. Ujar sidin, mun aku sadikit, ya kan, rasa rugi membuat amplopnya ini. Dia pulang perhitungannya tuh. Padahal membuat 2000 aja. Ya kan? Makan dua kali tambah. Ngalih jua nang kaya ini, apa tuh? Antu banyak makan. Jangan sampai kita terlalu kanyang. Karena dengan kanyang tadi akan membangkitkan syahwat tadi itu, dan dari syahwat nafsu itu akan muncullah segala kejahatan. Sangat kenyang daripada yang halal itu permulaan daripada segala kejahatan, yakni membawa kepada berbuat kejahatan. Maka betapa lagi makan daripada yang haram. Yang halal aja tuh makan banyak, kaya itu akibatnya. Mun nang sebelumnya tuh masih makin banyak dah. Apa semalam? Nang pertama, mengarasakan hati. Dua, membinasakan akan dihin, yaitu mengurangkan akan paham dan membatalkan akan hifil, hafalan, dan memberatkan anggota daripada berbuat ibadah, dan daripada menuntut ilmu dan membawa kepada segan pada mutalaah kitab. Nah, banyak pulang tuh itu dari nang halal aja. Apalagi kenyang berlebih-lebihan dari harta nang haram. Bilang kada kawa diharapakan. Nah, ini nih. Nah, sabda Rasulullah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi." Artinya, tiap-tiap daging yang tumbuh daripada makan yang haram, maka api neraka terlebih aula dengan dia. Jadi bila makan makanan nang haram jadi darah daging, nah, pacangan masuk neraka. Maka bila sudah jadi darah daging, sudah ngalih kikisannya, ngalih membuanginya, ngalih membarasihinya. Mun sudah jadi darah daging, apalagi pulang jadi darah daging itu berbentuk anak pulang, nah, maginnya ngalih mahilangakannya. Nah, jadi kita jangan terlalu banyak makan, baik nang halal lebih-lebih lagi daripada nang haram. Jadi sedikit makan, jangan pulang sedikit-sedikit makan. Ya pulang nenek. Jadi handaknya tuh sedikit makan, jangan sedikit-sedikit makan. Ya kan, bila sedikit-sedikit makan tuh jadinya banyak jadinya. Maka syahwat kita ini, nafsu kita ini, bila dibawa makan nyaman, makanya semakin melonjak, semakin betagih nang lebih nyaman lagi. Itu nafsu kita. Makan jarnya hayam panggang. Pas diberi makannya, iwak karing kada hakun lagi. Sudah levelnya iwak apa tadi tuh, hayam panggang. Makanya handak mencari nang lebih nyaman lagi. Itu nafsu kita. Tapi mun kita napa tahan, kita kada hirauakan, nah, maka nafsu tu inya lemah, tunduk. Lalu nangapa nang ada ja tarasa nyaman. Iya. Mun parut kita tu lapar, ya, kada usah dahulu lauknya hayam, tempe ja gin rasa nyaman. Ya kan? Amun parut lapar kita kada hirauakan nafsu tadi, kada lapari ja inya. Makanya kada tapi bapilih lagi. Kada bapilih lagi, napa? Samunyaan itu dianggap nyaman. Jadi waktu puasa nih, nah, siang-siang ada manyanga iwak karing, uma, nyamannya iwak karing. Ya kan, tu nafsu. Tapi mun sudah kita makanakan ka sate tu, bawa ja makan iwak karing kada handak lagi inya, mencari nang lebih bagus lagi, nang lebih nyaman lagi. Nah, itu nafsu kita. Semakin kita turuti, semakin inya melunjak. Tapi bila semakin kita tekan lawan nafsu ini, maka inya semakin mau aja menuruti nangapa nang kita kahandaki. Mun ingat masa sekolah ulun di pondok tuh, setiap pagi tuh makan tempe aja. Tempe aja makannya. Lawan mie sajumput. Mun wayah ini makan nang kaitu rasa kada tamakan lagi. Hah, ya toh. Kenapa? Karena nafsu tuh tamakani sudah nang nyaman-nyaman inya. Lalu inya kada mau lagi nang kaitu. Mun di pondok tuh rasa nyaman aja, kada apa-apa, kada masalah tuh. Makan nasi tuh, apa namanya, lauknya tempe sadikit, nah, lawan mie sajumput, kawa aja makan. Coba kan wayah ini surungi gitu, bisa kada beliur lagi makannya. Ah, lain gitu tuh. Kenapa? Karena nafsu kita tuh sudah tamakani nang nyaman. Maka nang kada nyaman ini kada mau manarima lagi. Tapi mun kita tekan ja inya tuh, kita, napa ngarannya? Kita tahan ja kita. Surungi nang apa aja kan, rasa nyaman jua inya. Nah, kakanakan pondok tuh, iwak karing gin rasa nyaman jua. Ya kan? Ayam bamaginnya ai batambah. Kanapa? Karena inya makanannya tuh, nafsunya tuh ditekan. Jadi nafsunya sedikit nang tanyaman gin rasa nyaman bujur. Mun kita di rumah tuh bisa tamakan main tuh. Apalagi nasinya pulang bagimpal-gimpal. Mun pernah mamondok tuh, ya kan? Nasinya nasi nang bamasak nang banyak nih, mun bamasak di panci sadikit tu kada nyaman, maharagu. Ini nasi nang pacak urang 1000 misalnya tuh, nah diharagu nih tuh, ya kan? Maka nasinya kada taharu, bagimpal-gimpal itu nasinya. Tapi tatap nyaman ja makan. Kada ada rasa napa tuh, kada ada rasa ma ja kada hayam, kada ada rasa nyaman tuh pang. Habis aja sapiring gitu. Nah, tapi mun sudah kita nyamani nafsu nih, maka inya malunjak jadinya, kada handak lagi nang kada nyaman nih. Nah, itu nafsu kita. Jadi jangan terlalu banyak makan. Apalagi malam-malam tuh banyak makan, dibawa guring langsung. Ini jadi penyakit jadinya. Nah, malam-malam tuh makan banyak, ya kan? Dibawa langsung guring, kada bagarak napa, jadi penyakit jadinya. Nah, untungnya, alhamdulillahnya, ulun ni kada bisa makan malam tuh, gitu pang. Ya kan? Tahu pian? Sama ja lah. Sama aja di sini. Nah, jadi jangan banyak makan, apalagi waktu malam tuh pacangan guring aja, baapa bakanyang-kanyang. Malam tuh pacangan guring aja, baapa bakanyang-kanyang. Sedikit aja tuh rasa ada mengganjal di parut, udah bawa guring, sama ai antara lapar lawan kada tuh kada barasa lagi karena guring nih. Jadi bila makan malam, nah, apa, para ulama memberikan adabnya lawan kita imbah makan nintu tuh. Bila makan siang, nah, maka handaknya basandar dahulu, jangan bagawi napa-napa. Itu bila makan siang. Tapi apabila makan imbah makan malam, nah, handaknya dibawa bagarak dahulu, bajalan, ya, paling kada 40 langkah dahulu. Sehingga dikatakan oleh orang Arab, "Taghattamat walau ala dhahril asad. Tamasy walau ala dhahril hanash." Jadi jar orang Arab tuh, "Taghattamat walau ala dhahril asad." Makan sianglah dan bersandarlah, walaupun bersandarnya itu di balakang macan. Tampat sandaran kadada lagi, nang ada macan aja. Macan sandari, ujar urang Arab. Nah, saking pentingnya tuh imbah makan siang tuh jangan bagarak napa-napa dahulu. Nah, jadi adabnya makan, imbah makan itu basandar, nah, sambil malunjurakan batis. Tuh makan siang, itu adabnya saya kira. Mun kai-kai kita bahari dasar kaitu sidin. Nah, sambil manggiling timbako, imbah makan lah, basandar, ya kan? Nah, basalunjuran lagi, nah, madat lagi sidin lah. Nah, memang dasar kaitu adab makannya tuh, bila imbah makan siang nintu, handaknya jangan bagawi napa-napa dahulu. Diistirahat, ujar urang bahari tu pulang papadahnya tuh. Napa tuh? Napa tuh, masukakan nasi kah? Bujurakan nasi dahulu dalam parutnya tuh. Kayapa mau bujurakan nasi mun sudah dikunyah itu, kanapa bujur jua lah. Ya kan? Han, saking padahan urang bahari tuh. Apa tuh, manyuruh agar jangan bagawian dahulu, ujar urang bahari tadi, apa tuh, bujurakan nasi dalam parut dahulu. Mun dipikir-pikir, kayapa handak bujur mun sudah dikunyah, nang sudah jadi nang linik nitu tuh, kada kawa bujur lagi lah tuh. Itu ibaratnya tuh jangan bagawi napa-napa dahulu, diistirahatakan dahulu tuh. Nah, makanya ini dikatakan taghattamat walau ala dhahril asad. Makan sianglah dan bersandarlah walaupun di belakang macan. Nah, bersandar. Kadada lagi tampat sandar kan. Nah, lalu pulang ta'ash tamash walau ala dhahril hanash. Makan malamlah dan berjalanlah walaupun di atas belakang ular. Nah, ular nah panjang nang itu. Jalan di situ kada kawa lagi ke lain. Ya lah. Imbah makan tuh, jalani di situ. Jajak ja ularnya itu. Tuh saking apa pula, saking pentingnya tuh imbah makan malam itu untuk bajalan, bagarak dahulu. Kenapa? Karena bagarak ini untuk menjadiakan apa tuh? Menjadiakan nasi kita nang di dalam ini kada langsung kita bawa guring. Bilanya siang tu kan kena dibawa bagawi. Nah, makanya bila imbah makan, istirahat satumat dahulu. Adapun bila imbah makan malam tu pacangnya pacang guring. Nah, maka dibawa bagarak dahulu. Kaya itu tu anuannya, apa ngarannya tu, rumusannya tu, bila imbah makan siang, nah, tu biasanya pacang bagawi pulang. Nah, jadi jangan bagawi imbah makan langsung, baduduk dahulu satumat, basandar. Bilanya makan malam, jangan dibawa guring dahulu, bawa bagarak dahulu, hanyar tu bawa guring. Jadi itu tata cara dan adab di dalam makan. Nah, jadi makannya jangan talalu banyak, talalu kanyang. Bila talalu kanyang, itu pulang kena tu nang membawa penyakit tadi, apalagi makan malam banyak, kada dibawa bagarak, langsung bawa guring. Ini nang mendatangakan penyakit. Dalam sebuah artikel ulun baca, seorang tabib dari Palestina yang beragama Yahudi datang ke kota Madinah minta izin kepada Rasulullah untuk buka praktek. Urang Yahudi dari Palestina datang ke kota Madinah untuk membuka praktek. Setelah beberapa hari sampai sebulan lamanya, saikung-ikung urang Madinah ni kadada nang baubat lawan tabib tadi. Bingung ai tabib ni, ya kan? Kalau di negerinya, tabib ini payu, baantri urang datang lawan inya. Tapi pas waktu di kota Madinah, buka praktek sampai sebulan, kadada saikung-ikung ahli Madinah ini, penduduk Madinah ini nang baubat lawan tabib tersebut. Setelah itu, bakaliling tabib ini nah mancari siapa ada nang garing. Kada duduk praktek tu kada, jemput bola kaitu kah. Nah, mendatangi ka rumah-rumah, ada kah nang garing, ada kah nang sakit, nyaman pacang diubati. Tabibnya langsung nang datang ka rumah. Setelah dikelilingi rumah-rumah penduduk Madinah ini, dasar kadada nang sakitnya, dasar kadada nang garing. Lalu ditanyakan oleh tabib tersebut kepada sebagian penduduk ahli Madinah. Lalu penduduk ahli Madinah ini pun mengatakan, "Nahnu qaumun la na'kul hatta naju' wa idza akalna la nashba'." Ujar penduduk ahli Madinah ini, kami adalah sekelompok kaum. Tidaklah kami makan kecuali dasar bujur-bujur lapar. Dan apabila kami makan kada sampai kenyang, kami sudah berhenti. Oh, jar tabib, dasar cocok haja pang, kadada panggaringannya. Karena rahasianya napa? Kada makan amun kada lapar bujur. Pas makan kaina tuh kada sampai kanyang, ampih sudah. Mun kita kada. Balum lapar lagi, makan sudah. Bila kada kanyang bujur, hanyar ampih. Tabalik kada ini? Tabalik. Kalau orang-orang Madinah di zaman Rasulullah awal-awal Islam itu, bilanya lapar bujur, hanyar dibawa makan. Bila makan, pas makan, belum kanyang, ampih sudah. Nah, itu rahasianya ujar dokter tadi, ujar tabib tadi itu. Lalu datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pamit handak bulik kampung. Pulang kampung, kada payu di sini. Ya kan? Pulang kampung beidin lawan Rasulullah. Lalu ditakuni oleh Rasulullah, "Kenapa ini ikam sungsungnya bulik, lakasnya bulik sebulan saja? Apakah engkau tidak mendapatkan kenyamanan di kota Madinah ini? Apakah perlakuan orang-orang Madinah ini tidak menyenangkan lawan ikam?" Ujar tabib tadi, "Tidak, wahai Rasulullah. Aku handak bulik, ulun handak bulik ini dasar kadada pasiennya, kadada nang garingnya, kada sakitnya. Baik bulik ka kampung, banyak urang nang manunggu, nang mahadang." Ujar Rasulullah, memang, ujar si Yahudi tadi, "Di sini tidak ada yang sakitnya, wahai Rasulullah. Dan ulun pun menyurvei, kenapa orang-orang Madinah ini kada sakit? Dikatakan oleh sebagian penduduknya, mereka itu adalah sebuah kaum, satu kaum yang tidak makan kecuali lapar, dan apabila mereka makan, maka mereka tidak sampai kenyang." Lalu Rasulullah mengatakan, "Iya, memang benar demikian." Nah, sehingga inilah hadis yang dikatakan, "Nahnu qaumun la na'kul hatta naju' wa idza akalna la nasyba'." Itu hadis tu kisahnya nang kaya itu jadinya tuh. Sehingga buliklah Yahudi tadi. Karena apa? Karena kadada nang garingnya. Nah, jadi itu rahasianya mun handak sehat, mun handak kada tapi bapanyakit, makan aja diatur. Bila makan tu lapar, bawa makan. Bilanya sudah paparak kanyang, hanyar ampih. Mun kawa nang kaya itu, insya Allah sehat. Tapi kita tadi, iya tadi itu, mun balum lapar lagi, sudah makan. Ya kan? Balum lapar lagi, sudah dibawa makan. Maka kena pulang kanyang tu, makan tu mun kada mariga, hanyar ampih. Nah, mun kada mariga, hanyar ampih. Nah, inilah yang mendatangkan penyakit. Makanya Rasul mengatakan, "Sumu tasihhu." Puasalah kalian, maka niscaya sehat. Kenapa? Karena pencernaan kita ni inya kada bekerja 24 jam. Di dalam ni kaya mesin jua. Mesin pabrik jua tu nah, inya menggiling. Amun masin nintu ditumpahi banyak-banyak, nah kada bahinak lagi inya apa tu? Mamangal lah. Oh. Tumpahi banyak-banyak, kada kawa mamangal lagi. Nah, itu nang maulah rancak rusak masin. Kaya itu jua bila di pencernaan ni kada bujur, kena, maka kena menyebarnya menjadi penyakit-penyakit di dalam tubuh kita. Nah, itu penyebabnya. Jadi, jangan sampai kita banyak makan. Maka banyak makan itu banyak jua, apa namanya, banyak jua ipik sampingnya. Banyak makan, banyak ipik sampingnya. Itu daripada nang halal, apalagi nang haram. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wal ibadatu wal ilmu ma'a aklil harami kal bina'i ala sarjini." Artinya ibadah dan ilmu serta memakan akan yang haram itu seperti membuat rumah di perhimpunan tahi. Oh, baibadah lawan nuntut ilmu tapi makanan haram, itu laksana membangun bangunan tapi di atas tumpukan tahi. Kaya apa handak barasih, kaya apa handak nyaman, Karena makanannya kada baik. Nah, maka bila orang itu makan makanan nang haram, ibadah dan nuntut ilmunya jadi kulir, apalagi tadi tuh makan talalu banyak pulang dari nang haram itu. Nah, itu maginnya tambahnya lagi daripada apa tadi, kulir nang baibadah itu. Dan adapun faraj, yaitu maka engkau peliharakan akan dia daripada tiap-tiap yang diharamkan akan dia oleh Allah Ta'ala. Nah, ini karena menyambung masalah berikutnya tentang menjaga, apa itu, anggota tubuh daripada berbuat maksiat. Nah, ini semalam sudah daripada mata, talinga, muntung, tiga sudah tuh nang di sini. Nah, imbah tu pulang parut, nah, ampat, ya kan? Nang selanjutnya kena pulang kemaluan, tangan lawan batis. Nah, tiga lagi nang balum sudah kita bicarakan, ampat. Nah, masuk nang kelima, yaitu faraj, yaitu kemaluan. Kaina pulang bahasa kita tarusakan itu aja kan dahulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin shalihah wa ala ma nawa bihi salafus shalih wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.